Penurunan jumlah pekerja Indonesia di Malaysia jelas memberi kesan positif kepada keselamatan negara. Penurunan jumlah mereka di negara ini, masalah dan ancaman keselamatan yang sukar dibendung. Siap berniaga. Siap berniaga. Kalau orang Melayu kita berniaga, kalau warga negara berniaga, habis. Warga Bangladesh mencatatkan bilangan pekerja asing paling ramai di Malaysia dengan Hey, ketemu lagi dengan Rizka Yuni. Dulu pernah ada masa di mana sebagian pihak di Malaysia sering banget nyalahin TKI Indonesia atas berbagai persoalan sosial, mulai dari isu kriminalitas, ketertiban, sampai masalah lingkungan kerja. Nama pekerja. Indonesia sering ikut diseret-seret. Akibatnya, banyak TKI yang merasa dipandang sebelah mata. Padahal faktanya, selama puluhan tahun pekerja Indonesia justru jadi tulang punggung banyak sektor di Malaysia. Dari konstruksi, perkebunan, restoran, sampai pekerjaan rumah tangga. Semua pernah sangat bergantung pada tenaga kerja asal Indonesia, tapi waktu terus berjalan. Banyak pekerja Indonesia mulai memilih kerja di negara lain yang dianggap lebih layak secara gaji dan perlindungan. Belum lagi ekonomi Indonesia yang perlahan berkembang, bikin sebagian orang memilih kerja di dalam negeri dibanding merantau jauh. Nah, di saat jumlah pekerja Indonesia mulai berkurang, Malaysia akhirnya banyak mendatangkan pekerja dari negara lain, terutama Bangladesh. Dan disinilah mulai muncul reaksi publik yang cukup ramai. Sebagian warga lokal Malaysia sekarang justru mengeluhkan perubahan sosial yang mereka rasakan sendiri. Mulai dari kepadatan kawasan pekerja asing, perubahan lingkungan sekitar, sampai persaingan ekonomi kecil-kecilan. Syukur Alhamdulillah. Itu luahan dilontarkan seorang pemerhati yang menegaskan penurunan jumlah pekerja Indonesia di Malaysia jelas memberi kesan positif kepada keselamatan negara. Dakwa pemerhati kehadiran pekerja asing dari Indonesia sering dikaitkan dengan peningkatan aktiviti jenayah dan masalah sosial di negara ini. Justru pemerhati menegaskan dengan penurunan jumlah mereka di negara ini, masalah dan ancaman keselamatan yang sukar dibendung selama ini dapat diselesaikan sekaligus diatasi segera. Pemerhati berkata demikian bagi mengulas kenyataan Duta Besar Indonesia ke Malaysia, Datuk Indra Hermono, yang menyatakan gaji rendah di Malaysia menjadi punca pekerja Indonesia kurang berminat lagi bekerja di negara ini. Hermono menjelaskan ramai pekerja kini lebih cenderung mencari rezeki di Jepun, Taiwan, Singapura dan Hong Kong kerana Kalau kita lihat latest statistik itu yang registered pekerja Indonesia ada di 585.000 gitu kira-kira. So number significantly drop ya. Dan juga yang undocumented saya kira sekarang pun sudah jauh berkurang. My prediction sekarang pekerja Indonesia itu saya kira ada di 1.5 ya, atau even less ya. Kalau kita lihat statistik dari Malaysia, Indonesia is not number one anymore. Ya, sekarang Bangladesh number one. Ya. Tapi dari saya tengok data yang Asia dia mesti Indonesia lagi. Nah, sekarang Bangladesh number one. Jadi jumlah pekerja Indonesia di Malaysia in the last 3 years itu significantly drop ya. warga Bangladesh mencatatkan bilangan pekerja asing paling ramai di Malaysia dengan 803,334 pemegang pas lawatan kerja sementara PLKS yang masih aktif. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasidah Ismail berkata jumlah itu adalah 37% daripada jumlah keseluruhan pekerja asing di Malaysia. Angka itu direkodkan Jabatan Imigresen Malaysia JIM sehingga 30 Jun lalu, membabitkan pekerja asing berkemahiran rendah di negara ini. Ujar berdasarkan maklumat tangkapan pendatang asing tanpa izin parti warga Bangladesh. Tengok situasi jalan silang. Mana orang Bangla siap berniaga. Siap berniaga. Kalau orang Melayu kita berniaga, kalau warga negara berniaga, habis. Nampak? Nampak lah. Mana pergi di bigel? Tu jual sirih. Nampak? Jual sirih.
ni jual sirih. Mana boleh dia jual? Ada fikir ni. Ni jual sirih. Sama jual sirih ha. Mana pergi di Bigel? Aduh. Bigel tak ada. Bangla semua ada. Ini kesayangan di Bigel lah ni. Nampak? Mana ada orang Melayu ni ke? Semua Bangla, belagak macam warga negara. Uki tiang. You kerja sini bagus-bagus lah. Kita nampak kedai-kedai dia. Ini kedai dia. Dia buat macam pasar pun ada. Nampak? Tengah-tengah KL. Nak tengok kejap lagi ada yang jual daging pun ada. Macam pasar burung dia buat. Nampak? Nampak? Macam pasar burung. Nak tahu. Sini lah. Ni jual daging. Ini dia jual daging. Nampak? Dia jual daging. Bhai, mana boleh jual daging sini? Mana boleh jual daging? Ada lesen tu. Tengah KL jual daging. Nampak? Ni. Mana pergi di Bigel? Mana pergi di Bigel? Di Bigel duduk borak kelentong lebih. Mantap Pak Bu. Ambil semua. Ambil semua. Ramai warga asing yang berkumpul di kawasan ini sehingga kan apabila saya menjejakkan kaki terasa seolah-olah saya ni pula seorang warga asing, dan keadaan itu telah pun berjaya dikawal selepas pihak polis berjaya menyuraikan mereka. Tidak keterlaluan untuk saya katakan perimeter kawasan ini telah pun ditakluki oleh warga asing yang mempraktikkan cara hidup dan budaya dari negara asal mereka. Malah ada juga yang membuka perniagaan mereka sendiri di kawasan ini. Begitupun semua itu tidak bermakna mereka boleh bertindak sesuka hati. Di sekeliling kota raya ini, kota raya yang udah diambil alih sama Bangladesh. Bisa dibilang kayak gitu ya. Nah, lihat Bangladesh semua. Nah, lihat Bangladesh. Hai. Wow. Ini cuma oke, menyapi itu juga. Sini ada kedai Bangla semua. Kita boleh set up apa-apa, kita boleh bikin barang-barang semua. Kita punya hasil ada tenang sedikit lah. Kita lihat ada ramai orang. Okey. Satu bangsa kita. Dulu Malaysia, rakyat diutamakan. Sekarang, warga asing dapat IC biru tapi nak sebut selamat pagi pun bunyi macam iklan ubat batuk. Interview bahasa Melayu, tanya nama pun jawab yes boss. Tanya alamat, senyum macam kena prank. Semakin lama, semakin pelik melihat pergerakan mereka yang begitu bebas dan selamba, seolah-olah kita di negara orang asing. Kat jalan raya, motor selit sana sini, helmet letak kat siku, tapi bila ditahan JPJ. Saya no understand, saya baru sampai, padahal kat pasar. Tahu pula cakap murah sikit bosku. Ingatkan dulu, Malaysia tanah tumpah darahku. Sekarang, Malaysia tanah tumpah peluh warga asing. Tak heranlah nanti anak cucu kita tanya, diarahkan ke TKI Indonesia, sekarang malah muncul lagi dengan target yang berbeda. Banyak netizen akhirnya bilang, dulu pekerja Indonesia sering diremehkan, sekarang malah dirindukan. Karena menurut sebagian majikan dan masyarakat, pekerja Indonesia dianggap lebih mudah beradaptasi, bahasanya mirip, budaya serumpun, dan cara kerjanya sudah cocok dengan lingkungan di Malaysia. Kondisi ini akhirnya jadi pelajaran penting, bahwa pekerja migran itu bukan sekadar tenaga kerja biasa. Mereka juga manusia yang ikut membangun ekonomi negara tempat mereka bekerja.
Jadi daripada saling menyalahkan atau merendahkan satu sama lain, hubungan antar negara tetangga seharusnya dibangun dengan rasa saling menghargai. Karena pada akhirnya, roda ekonomi selalu butuh kerjasama, bukan saling menjatuhkan. Bagaimana menurut kalian? Jangan lupa like komen di kolom komentar, serta subscribe ya, agar kalian tidak ketinggalan video menarik lainnya. Sampai jumpa di video selanjutnya.